Үтүө күнүнэн эһиги YouTube каналыгар Дойдум сонуна информационнай биэриини көрөҕүт. Сонуннары Ньургуйаана Харчасова кэпсиибин. Билигин дойду үрдүнэн аска-үөлгэ, араас хаһаайыстыбаннай табаарга сыана үрдээһинин боппуруоһа сытыытык турар. Ол туһунан дьон санаатын истиэҕиҥ. Дьокуускайтан Сунтаарга диэри атыы-эргиэн табаара түөрт өрүһү уҥуордаан кэлэр. Онон бу инниттэн даҕаны атын улуустарга холоотоххо сыана үрдүк. Ону ааһан билигин бородуукта маҕаһыыннарыгар сыана лаппа үрдээбититтэн дьон дьиксинэр. Бу холобура кола мэһэк алтон этэ, били мэһэк икки мэһэк он буолбут. Сахараҕы хонукко этэ, онтон 125 он Соктарга газировка. Кыра-кыралаан үрдүүр быһыылаах. Улахан хуох, но билигин килиэппинэн да барабын. Килиэп күрдүүрүк. Самое главное. Таманы булаанан ханна да тиийбэппит хамна сүрдүүр олтар. Дьон олоҕор суолталаах киһи күннээҕи аһылыгар хайаан да атыылаһар бородууктаны бу корзинаҕа уган көрүөххэ, онно биһиэхэ наада үүт, Суолталаах аска-үөлгэ, бурдукка, саахарга, килиэпкэ сыана үрдээбэт, хонтуруолга тутуллар. Оттон атыттарга доллар хамсааһыныттан күннэтэ уларыйар. Бородууктабыт сыаната тыһыынча сэттэмэһэ сеттон алта солкуобай буолла, оттон 2 022 сылга МРОТ кээмэйэ сүүрбэһэттэ тыһыынча сэттэмэһэ аҕыһон солкуобайга тэҥнэһэр. Күннэтэ туттар бородуукта сыаната билигин уже оннун булуо диэн эрэннэрэллэр. Билигин правительство зампреда Михаил Никифоров эппитинэн 2 тыһыынча вагон продукта кэлэн иһэр эбит. Ол сыаната билигин урукку кэминэн атыыланыахтаах диэн эрэннэрэллэр. Улууска хас маҕаһыын баар да соччоннон сыана араас, сорохторго удамыр, оттон атыттарга үрдүк буолуон сөп. Онон олохтоохтор сыананы үөрэтэн көрөн баран атыылаһарга күһэллэр. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Быйыл улууска дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн араас тэрээһиннэр, үлэлэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ол иһигэр биэс араас хайысханнан сыл устата дьиэ кэргэн күрэһэ ыытыллар. Ол туһунан Мария Кобелянова сюжетыгар көрүҥ. Сунтаар улууһугар 2022 дьиэ кэргэн сыла. Бу үөрүүлээх сылга туһааннаан саха төрүт ыала улуустааҕы күөн күрэс тэрилиннэ. Күрэскэ 16 ыал кыттыыны ылан бэйэтин билиһиннэрдэ, үтүө түгэннэри үйэтиттэ, төрүччүтүн кэпсээтэ, дьоҕурун көрдөрдө. Онтон бу күрэхтэртэн хаамай ордук сөбүлээбитим диэн төрүччү туһунан. Тоҕо диэтэххэ, бу манна хаастаах холобур ыаллар. Кинилэр төрүччүлэрин буолланна олох урукку көлүөнэҕэ дылы билиэхтэрин сөп. Онтон эдэр ыаллар буоллаҕына төрүччү туһунан холобур олоҕун тириэһиргээбэккэ сылдьыбыт буоллахтарына, бу күрэхтэн кинилэр тирэхтэнэннэр, салҕыы өссө билэргэ кинилэр интэриэстэрэ үөскээбитэ биһигини наһаа үөрдэр дии санаатым. Маар Күлтэн Светлана, Сергей Филипповтар бу күрэс көмөтүнэн төрүччүбүтүн дириҥник үөрэтэн олус элбэҕи биллибит. Кэнэҕэски ыччаппытыгар киэҥ билиини арыйыахпыт турдаҕа диэн санааларын үллэстэллэр. Бу мин хаһан даҕаны сыанаҕа мээнэ таххыбатах, дьиэҕэ олорбут, иистэммит, отон ас астаан астыырынан дьарыктанар этим. Онтон дьэ бүгүн ойутан таһаараннар быкытыннардылар. Отой үчүгэй баат үрдүк үрүлээхтик буола турар. Маннык күрэххэ бастакы кыттааһыммыт буолар гынан баран наһаа үчүгэйдик кытынныбыт дии саныыбыт. Манна кыттааччылар да аһара бэлэмнэнэн иһин кэлбиттэр эбит. Бииртэн биир ураты көстүүлээх, истиилээх, төрүт үгэстээх ыаллары дьүүллүүр сүбэ икки күн устата көрдө. Холобур, Маргарита, Юрий Кимнер кырдьаҕас эдьиийдэрин Кымынньа Муксуновнаны сиэннэрин илдьэ кэлэн кэриэй омуктан төрүттээхтэрин билиһиннэрдилэр. Биһи аҕабыт Корея, Корей, ол иһин Кореяттан төрүттээх буолан, буолан бу Хакайрыгар кэлэн бу хакаҥаардаах оҕолору төрөтөн бу киимнэр дьиэ кэргэттэрэ буолан бука бары олоробут. Уонна кини урут үлэлээбит туоҕун үлэтин төрүт идэтин бу балар халгыы оҕолоро иһиэннэрэ бука бары халгыы сылдьаллар. Бии улууска дьиэ кэргэн сылыгар олус элбэх көмөлөр көрүллэн эрэллэр. Ол туһунан аҕа баһылыкпыт Анатолий Григорьев. Аан бастаан бу икки таптаһар сүрэхтэр холбоһор холбоһор буоллахтарына биһи 10 тыһыынчаны биэрэбит. Так онтон бастакы оҕону күн сиригэр көрдөрбүт дьоҥҥо ыалга 50 тыһыынчаны биһиги көрдүбүт. Так ону таһынан Бу онтан үөһэ оҕолоох дьоннорбутугар 100 тыһыынчаны көрөр буоллубут. Так, онун таһынан бу оҕону иитэ ылбыт ыалга 5 тыһыынчаны көрөр буоллубут. Саха төрүт ыала улуустааҕы күөн күрэс кыайыылаахтарынан Сиэйэттэн Октябрина, Алексей Максимовтар дьиэ кэргэттэрэ буолан улуус дьаһалтата туруорбут 5 тыһыынча олкуобай бириистэннилэр. Эҕэрдэ! Отой соһуйан долгуйан турабын. Кыайыахпыт да диэн күүппэтэхпит. Инньэ гынан барыта соһуччу баайа буолан хаалла. Атаак оттон бу Хакахиригэр ыла уонна Хунтар улууһугар дьиэ кэргэн ыла биллэриллибитинэн наһаа үчүгэй тэрээһин буолбут эбит. Онон Хунтарым улууһун культуратын үлэһиттэригэр бу күннэринэн эҕэрдэлээн тураммын наһаа махтал тылларбын этэбин. Дьиэ кэргэн олох төрдө. Аны бу дьоһун мааныгаларбыт республика таһымыгар улууһу көмүскүөхтэрэ. Ситиһиилэри. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаарта Мария Гаврильевна Тускулана, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета Сунтаар. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр оборудованиены саҥардыы үлэтэ ыытыллар улуус поликлиникатыгар рентген уонна флюорография кабинеттара саҥардыллан өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Ханнык баҕара рентген флюро аппарат аҕыс эрэ сыл сулууспалыыр кыахтаах, оттон биһиги улууспутугар онус сылыгар саҥа аппараттар кэлэннэр үлэлииргэ судургу буолла. Саҥа кэлбит аппараттар доруобуйа харыстабылыгар модернизация программатынан ылылыннылар. Кабинеттары толору хааччыйар сыалтан радиацияттан харыстыыр сибиниэстээх материалынан ремонт үлэтэ ыытылынна. Клиника ыарыһахтарын кыргыналлаах бу аппараакка илии, атах, сүһүөх, тыҥа, төбө барыта түһэр. Улуус дьаһалтата ааспыт сылга компьютернай томограф, искусственнай вентиляция аппарата, кислороднай концентратор курдук онтон да атын тэриллэри ылан биэрбит буоллаҕына, быйыл морг отделениетыгар холодильнай оборудованиеннан секционнай остуолунан хааччыйда. Россия үрдүнэн уонна республикабытыгар здравоохранение программалара уонна национальный проект программалара үлэлэринэн ити чэрчитинэн эрдэ заявка түһэриллэн ити биһиэхэ Министерство здравоохранения анаталаан ыытар оборудованиелара кэлбиттэрэ сүүрбэ биир сылга. Бастакы медицинскэй санитарнай көмөнү оҥорууга улууска биэс суһал көмө массыыналара кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ону тэҥэ КАМАЗ баазатыгар специализированнай массыына кэлэн тыаларынан сылдьан нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтээн көрүү олохтонор. Маннык массыына быйыл хаҥа кэллэ. Ону дьэ бу тыаларынан сылдьарга наһаа табыгастаах, конечно. Бу биһиги буолна бу Толстойга киирэн турар билигин. Ааспыт ырыга кэппэндээһи чыыппыт, эмиэ онно дьон көрбүппүт. Маннык дьаһаныы саҥаттан саҥа оборудованиеннан хааччыллыы дьон доруобуйатын туруга чөл буолуутугар туһуланар. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ааспыт өрөбүллэргэ спорт түһүлгэтэ өрөгөйдөөтө Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах маастара Виктор Николаев Хотой Бииктэр аатынан республикатааҕы мас тардыһыы күрэһэ ыытылынна. Манна кыттааччы да, көрөөччү да сүргэтин көтөҕөр сэргэх киирсии буолла. Сунтаардар эрэ буолбакка бүттүүн спорду сэҥээрээччилэр убайдаатар убайбыт диэн ытыктаан киэн тутта ааттыыр Виктор Николаев Хотой Бииктэр бирииһигэр мадьынылар күүстэрин былдьастылар. Республика таһымнаах мас тардыһыытын турнира икки күн сэллээбэккэ барда. Соревнованиялар бу карантинга нитөшөйдү барбыттарынан хибэстэн барга махтал. Оны Сунтаарга табиппит эмиэ үчүөбүт манна көрүстүлэр. Түһэрдилэр интернакка чугата хаталлар эбит участниктарга ким кыахтаах ол кыайар буо. Турнирга биэс улуустан Ленскэйтэн, Мирнэйтэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан барыта 71 спортсмен күөн көрүстэ. Манна эдэр оҕолору сэргэ ыйааһыннарынан арахсан эр дьон уонна бэтэрээннэр кыттыыны ыллылар. Көрөөччүлэр бэрт сэргэх сытыы киирсиилэри көрөн астыннылар, дуоһуйдулар. Дьэ бу аһара үчүгэй күрэхтэһэ бу убайбыт, убайдаатар убайбыт, хотой бииттэр бирииһэ дьэ бу үчүгэйдик пока хаҕаланан эрэр. Бу көҥүллэммит хараады биллэр биир да мааскалаах киһи уох үөрүү көтүү баар. Эдэр ыччат бары мастардыытыгар дьэрэ элбэх оҕо кыттар эбит. Үөргө көтөргө дьэргэ эмиэ үчүгэй. Саха сиригэр мас тардыһыытын сайдыытыгар сүрүн кылааты киллэрбит Хотой Бииктэр билигин даҕаны спорду көҕүлээччи, чөл олоҕу тарҕатааччы уонна кэлиҥҥи сылларга национальнай медицинаны өрө тутан элбэх киһини атаҕар туруорбут киһиннэн биллэр. Ыччаттан наһаа бөдөҥөөбүттэр, төлөһүйбүттэр, ону көрөн үөрэбин. Уонна то бу бастардыгытынан саха чахчыдан сахана атырда соҕото көрүҥ буолар. Бу инде бу ааспыт үһүс аан чемпионаты мастардыгытыгар. Уон ыйааҥы барыта бастаат. Оны битетин бити ыктыбакка өссө уоттаран көстөрөн өссө күүһүрэн бу көрүҥбүтүн өрө көтөҕүөххэ наада диибин. Бу курдук спорт түһүлгэтэ үгүс дьону түмэ тарта. Ньургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Улуус архитекторынан өр сылларга үлэлээбит Владимир Уаров аатын үйэтитиигэ үлэ барар. Ол курдук Уаровскай ааҕыылар диэн конференцияны тэрийэн араас бырайыактар көмүскэнэллэр, олоххо киирэллэр. Бу туһунан Мария Кобелянова сюжетын көрүҥ. Кулун тутар 16-17 күннэригэр Арассыыйа норуоттарын култууратын үйэлээх баайын, Саха сиригэр дьиэ кэргэн, Сунтаар улууһугар ийэ сылларын чэрчитинэн Уаровскай ааҕыылар үөрэнээччилэргэ, учууталларга, төрөппүттэргэ аналлаах улуустааҕы научно-практическай кэмпириэнсийэ аан бастакытын Сунтаар оҕо искусствотын оскуолатын көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Кэмпириэнсийэ Российскай Федерация бочуоттаах Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Саха Республикатын бочуоттаах архитектора, Сунтаар улууһун, Сунтаар, Бордоҥ, Элгээйи нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Уара Владимир Ильич аатын үйэтитэн, кини айбыт-туппут үлэтин киэҥ араҥаҕа өссө туһулаан билиһиннэрэр тосхоллоох ыытылынна. Бэйэтэ тарбаҕар талааннаах, наһаа үчүгэй уруһуйдьут, наһаа үчүгэй уус этэ. Онтун биһиэхэ улаханнык көрдөрбөккө бардах холобур эрээри ити иимэннэ бэйэтэ оҕолоро оҕолор хайдалларыттан үүнэллэриттэн наһаа үөрэр этэ. Ол иһин бу маннык научно-практическая конференция тэриллэн ыыппытыгар биһиги дьиэ кэргэн наһаа астынабыт. Научно-практическая конференция түмүгүнэн хеттонча оҕо кытынна. Отутта научно-практическай докладтарынан, отутта творческий үлэлэринэн. Хобу үлэнин барытын просто бile ааһан хаалбакка барытын электронный кинигэ буолан брошюра буолан тахсыахтаах. Көрүү күрэс икки көрүҥүнэн икки хайысханан ааста. Ол курдук дакылааттары кэтэхтэн уонна сирэй истии, быыстапкаҕа киирбит үлэли сыаналааһын. Барыта быһа барылаан хеттуонтан тахса оҕо учуутал араас үлэнэн кытыннылар. Кэмпириэнсийэ бастакы күнүгэр кэтэхтэн кыттыыга киирбит үлэлэри көрүү, сыаналааһын Zoom нөҥүө 22 оҕо бэйэтин үлэтин көмүскээтэ. Бу норуот остуоруйаларынан биэс ынахтаах бэйбэрэкээн эмээхсин диэн остуоруйанан оҥоһуллубут. Бу аптаах коробканы элбэх араас остуоруйаны оҥорон хайыахха сөп сюжеттарын уларытан бэйэн остуоруйа айаҕын. Манна икки нэдиэлэ курдук оҥорбутум. Ити ромбиктара күн знага уонна куһаҕан дуохтартан көмүскүүр, ыалдьаргын харыстыырна көмөлөсөр. Быыстапкаҕа түөрт уопсайа аҕыонтан тахса үлэннэн кытыннылар. Икки күн биллибэккэ бэрт сэргэхтик тэрээһиннээхтик ааста. Мария Кабельянова, Саргылана Конобула, Павел Кузьмин, Михаил Сивцев, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Республика олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах 100 үтүө дьыала диэн аһымал акцияны ыыталлар. Манна Сунтаардааҕы сүрүн хочуолунай үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Быйыл халлаан сылаас буолан ититиини биэрэр тэрилтэлэр туох да быһылаана, саахала суох этэҥҥэ кыстык сезонун ыам ыйыгар түмүктүөхтэрэ. Саас кэлэн настырыанньалаах эр дьон хочуолунай үлэһиттэрэ 100 үтүө дьыала бырайыагар аһымал акцияҕа кыттыстылар. Саха Республикатын 100 автономнай буолуутун 100 сылыгар анаан ГУП-ЖКХ тэрийбит 100 добрых дел от ГУП-ЖКХ акциятыгар кыттыһан 7-8 котельнайдар үлэһиттэрэ бу малоимущай ветеран тыыла ыаллар аҕыс ыалга АПС туруорарга быһаарынныбыт. Бу ГУП-ЖКХ-ттан 100 добрых дел акциянан эһиэхэ АПС противопожарный сигнализация туруора кэллибит. Кэлиҥҥи сылларга чааһынай дьиэлэр уокка былдьаныылара элбээтэ. Онон уокка ититиигэ сыһыаннаах дьон баһаары сэрэтэр тэрили көмөҕө наадыйар аҕыс ыалга туруордулар. Олохтоохтор маннык дьаһаныыттан үөрдүлэр, махталлара улахан. Бу дьоннор дьиэлэринэ дьиэлэрэ уонна бу олорор имуществолара элбэхтэ сүтэр буолла. Олорор киһи бээтин баайын дуолун имуществоттан харыстыыр сыалтан бу туох туруораннара дьоҥҥо Көмө буолар, оттон били туох сигнализация АПС. Бу тэрил кыра да буруону сэрэтэр, олус судургу, батареянан үлэлиир. Үтүө дьыала көмөтүнэн баһаартан харысхаллаах дьиэ элбээтэ. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаар сулуһа YouTube канала бу курдук араас хабааннаах сонуннары кэпсиир. Биһиэхэ суруттуҥ, дойдубут сонунун көтүтүмэҥ. Көрсүөххэ диэри.